A może Tesla? Cybertruck, 24 rok. Przebieg śladowy. A, i to jest przede wszystkim Cyber Beast, czyli kozak wszystkich kozaków. Najmocniejsza. No i to auto za cyberbestię z przebiegiem kilku tysięcy mil musimy zapłacić obecnie na aukcjach w granicach 90 tysięcy dolarów. No tutaj przebieg oczywiście jest kluczem, tam ma 6 tysięcy, więc praktycznie nowiutkie auto. 24 rok, 6 tysięcy mil przebiegu, 90 tysięcy dolarów. Cyber Beast.